Taanna aallartilerami asuli paarlatsinaani ingerlasipassanngilaq. Ilulissat timersortarfianiit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tulliit tassaapput arnat pissartanngorniunneranni finalertussat. Tamarmik Nuumminngaanneersut Nuuk aamma GSS, GSS ukiut 14 kingulliit nunatsinni pissartaapput. Nuuk siornatigut aamma nunatsinni pissartaasarnikuuvoq. Unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni imminnut ataasiarlutik unammereerput. Tassani GSS ajugaavoq 29-raarluni, Nuuk 18-eraartoq. GSS 35-raartoq, Nuuk 20-raartoq. Uani unamminermi dommeriussapput Abel Frederiksen aamma Henrik Ostermann Sørensen. Taava tassa kissassereerlutik isereeriarpata. Taava una finaliummat, taamaattumik finalip aallartinnginnerani dommerit siulersortigalugit isaareerpata inuiattut erinarsuupput aamma appinneqartussaavoq, aamma taama pisoqarumaarpoq angutit finalernissaanni. Tassami qularnanngilaraasi soorunalimi uani pissartanngorniutivinnissami ilimagisinnaallugu. Aamma uani unammersuarnermi takorikkagut aallaavigalugit GSS holdini tamani arnani unammersuarnerit ingerlanneqarnerani piareersarluarpasinnerpaajusimasutut uanga nalileqqavara arsartuissaarput. Qasujaassuseq piareersarluarsimavaat målimiittugissaaqalutillu, taamaattumik ilimagerrapparpummi asimma ukioq manna aamma taakkua pissartanngorsinnaanissaminnut periarfissagissaartussatut. Illuatungaani Nuummiut. Taktikkerluarsimasussaasariaqassapput ukununnga assersuillammannut målimiillu inissisimalluartartoreersimut soorlu qanoq isillutik iluatsitaqariarsinnaanissaminnut. Tunniutiinnarunnanngillat, tunniutiinnartanngitsunik arsartartorpassuaqarpoq aamma Nuuk. Taava aamma GSS sukkasuumik arsamik ingerlatsisarmat Nuup assersuisuini sanimut nikeqarluarsinnaaneq apeqqutaaqataasorujussuusussaavoq. Unamminermut uunga piariissallutik isaannginnerminni Nuup arsartui anigallarlutik naggataarutaasumik sukasaqatigiillutik oqaloqatigiikkiartorput. Tassa Nuup sungiusaasuani Noah John Davidsen unammeqqammivoq. Nuup angutitai bronzenneqatigalugit. Kisianni tassa oqaloqatigiitsiaraanni tassa allattarfeeraq arsarfiup qanoq ittuuneranik assiliartalik atorlugu isumaliutersorujoorpoq. Takujumaarparput qanoq ittumik arsariaaseqarlutik uani unamminermi sassarumaarnersut. Aakakkua GSS-ip arsartui aniartorallarput. Uani finalemi dommeriusussat siulersortigalugit iseriartunnginnerminni. Uku unammisut naammassippata unammineq ataaseq kisimi amigaataalissooq, ukioq manna angutit arnallu inersimasut pissartanngorniunneranni. Tassannga nummer 5-inngorput GSS U20, nummer 4-nngorput Nagdlunguaq Ilulissat. Pissartanngorniutivinneq arnani aallartingajalerpoq. Bronzennapput nummer 3-nngorlutik K33 Qaqortoq. Kikkut sølvinnallutillu bronzennallutillu inissikkumaarnerat paasinarsissaaq una unammineq aallartilersoq. Naammassippat aakakkua meeqqanaasiit Neriartortussat ilissinnissallutik aamma piareersimapput. GSS-imiut siulliullutik iseriartorput. Taava Inuk Ostermann Sørensen siulersortigalugu Nuuk iseriartorput. Kiinai qiviaraanni tamarmik ikumarpasittorujussuupput. Ilaana. Nuannerpoq aamma. Pissanganarpoq. Ajoquseqqasoqarneq eqqarsaatigalugu, ippassaq Nuummi pingaarutillit ilaat. Eqqaajumaarparput Nuunu Maria soorlu ippigisaqarnerarnikuuvoq. Taakkua GSS-ip arsartui ilisaritinneqarput. Nummer 5, Pilunnguaq Rosing Wiele. Pilunnguaq Rosing Wiele. Nummer 8, Ane Sofiannguaq Frederiksen. Nummer 9, Panu P. Grønvold. Panu P. Grønvold. Nummer 10, Nukaga P. Lyberth. Nukaga Petrussen Lyberth. Nummer 11, Aili Lukassen. Aili Lukassen. Nummer 12, Nivi Fly. Nivi Fly. Nummer 14, Nivi J. Petersen. Nunaqqatigigamikku avaallappallappaat. Nummer 16, Lili Isabel E. Lennert. Nummer 19, Aili Paneeraq Pedersen. Nummer 20, Cecilie Sukov. GSS-imi sungiusaasuuvoq Kim O. Petersen, ikiortigalugu Hector Petersen. Nuummi arsartuussapput nummer 1, Karen Lund Mølgaard. Arsartui. Nummer 2, Nuunu Marie Lukassen. Nunaqqatigigamikku. Nummer 3, Pipaluk Olsen. Nuanneq. Nummer 4, Clara Nielsen. Immaqa aamma Christina V. Langemut taama nilliatigissapput. Nummer 6, Carla de Kamp. Aamma Clara de Kamp. Nummer 7, Aviana Kajamak. Nummer 8, Ilona Olsen Lennert. Nummer 9, Arnannguaq Rosing. Nummer 10, Christina V. Lange. Nummer 12, Kuluk Kubek. Nummer 13, Pepone Berthelsen. Nummer 14, Mette Alsgaard. Nummer 15, Sikkersoq Jensen. Nuummi sungiusaasuuvoq Noah John Davidsen, ikiortigalugu Christian Hvidholm aamma Jakob Studsgaard. Uani unamminermi dommeriussapput Inuk Ostermann Sørensen aamma Abel Frederiksen. Ikiortigalugu tunuani Jørgen Svane aamma Erni Johansen. Massakkut isiginnaartut qinnuigissuakka inuiattut erinarsuutitta appinneqarneranut nikuilaarpullugit. Ilaana. Ingammik unammilerluni aamma nunanut allanut unammilluni. Isiginnaartut piareerpagit. Piareerpagit. Unammineq pikkunartorujussuarmik ingerlanneqassasoq. Tikkersuisui. GSS-imi aasiit målimiittoq Nivi Olsen, Nivi Olsen, Nivi Fly. Kiisalu avataani arsartut soorlu Naja Heilmann pingaarutilerujussuusarpoq arsarnerup ingerlanneqarnerini kiisalu aamma titarnerup killinganiittoq Nuka Kapi Lyberth aamma uani unammersuarnermi assersuinermi assorujussuaq takutilluaqattaartarpoq taavalu aamma sukkasuumik saassussinermi sukkalluinnartumik aamma aallariasaartarpoq soorunalimi aamma isuaniittut allat taamaapput. Nuummi Christina V. Lange qaarusuppara assut Nuummut aamma isumaqarpoq. Kiisalu aamma Clara Nielsen aamma qeqqani aalajangeqattaartarpoq Nuup arsarneranut pingaarutilerujussuarnut. Pissanganarpoq ullumikkut aamma taava målimiittuut qanoq aallartilluartigisanersoq Nuup. Pinngitsoorsinnaanngilaat Nuup målimiittuisa assersuisunit kiorluarneqangaatsiarnissartik. Ukua kinguaateriaatsit assigiinngitsut arlalissuit atorlugit. Isertitseriarnissaannut periarfissarsiortartuugami GSS-ip arsartui. Nuummi unammisussat soorunalimi aappaluttunik atorput, GSS-imi unammisussat sungaartunik kiateqarlutik, qorsorpaluttunik qarlereqarlutik. Tassa Nuunu Maria qujanartumik taama akornutigisimarpasitsiginnginnami immaqa anniaateqarnini maannakkut isersimaqqaartuni ilaavoq Nuunu Maria Lukassen. Tassalu ukioq manna arnatinersimasut pissartanngorniunneranni unammineq kingulleq aallartippoq. GSS aamma Nuuk unammilluarnissaannik kissaappagut. Kina siulliullugu isertitseriartinniarnerpaat Andrea Heilmanniukkajuttarpoq taakkununnga isuanut apuutseriarlugu. Aana apuullugu. Taanna iluatsinngilaa. Nuuk. Kina siulliullugu isertitseriartissanerpaa. Tupinnanngitsumik Aili Paneeraq Pedersen, Christina V. Langep nalaaniit assersuisussanngorlugu GSS aaqqiivoq. Christina V. Lange sukataallaqqissorujussuugami appakaanniallaqqittuulluni. Taamaattumik nukittuumik taakkuuna assersuisoqarnissaq GSS-ip inississimavaa. Tassa aana eqqaariingara. Nuka Kapi Lyberth. Sukkasumik saassussinermi isertitaq siulleq. Assorujussuaq illuatungaanut apuutipallattarpoq. Assersuisuni asseeqataasinnarluni siulliulluni illuanut apuuttarpoq. Qaqutigoortorujussuuvoq titarnerup killinganiittuusartut apuuteqqaartuusarnerat. Sukkasuumik saassusseriarnerni amerlanertigut isuatungaani arsartartut taakkuukkajunnerusaramik illuatungaanut apuuteqqaartut. Christina V. Lange isertitseriaraluarpoq, Nivi Fly assiilluarpoq. Aajuna Aina Sofiannguaq Frederiksen isertitsivoq. Assorsuaq aamma Nivi Fly tunilluataavippaa. Aina Sofiannguaq Frederiksen. Aina Sofiannguaq. Sakkortuunik eqqortumut Nivi Fly sukkasuumik arpattut tunniussallaqqittorujussuusarpoq. Tassa Maasi Innaarp maluginiallattaassagunarsivaat meeqqat eqqaaneqallattaasut. Uani nassuiaatissaavoq naavoq Ilulissat timersortarfiat. Angerujussuannginnami. Minuttussatsimik sanilliullugu inoqarluartillugulu isiginnaartut saarlorninngaanniit arsarfiup sinaa qanittuararsuullugu. Taamaattumik qinnuinnittoqallattaasarpoq isikkat qaqillugit imaluunniit illuaaminissamik. Viviana Kajammat strafferluni isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Iluatsikkavittorujussuugaluarpaa. Rundgang taamaalillattaartorujussuusarput GSS-ermiut. Monika Olsen, uani siulliulluarpoq. Aamma una toraarsilluartorujussuarmik Nivi tunniuteriaraa Karin Lund Mølgaard aamma uani periarfissarujussuarmik assilluartorujussuuvoq. Minutsit sisamat måli marluk taakkua GSS-iminngaanneersumik isertitaapput 2-0. Clara Nielsen, Aviana Kajammat. Aamma iluatsinnagu. Soorlu aatsaannguaq bronzennanniuttunik takugipput angutini. Målimiittuusoq aallartilluarmat isertitsiffissaajunnaarpajaarmat isuata tungaatigut iserteriakkit ingerlatiinneqattaarpaat. Nivi Fly aamma aallartilluaraangami assiilluaqattaartartorujussuugami. Takussavarput inissaqartilaarlugit isertitseriartinniartarumaarneraat. Karen Lund Mølgaard. Aamma aallartilluaqataavoq. Maannakkut. Inuit marluk sassaqatillugit maannakkut GSS assersuinera aallartippoq. Eqqartuilluarsimarpasipput kikkut qaninnerusariaqassanerlugit. Aamma arsarluaqattaarnikuugamik Nuummi Clara Nielsenikkut Christine V. Langilu. Pilunnguaq Rosing-Hviid iliminit sassasinnerumaarluni inissisimavoq, Aviana Kajammat isertitseriarpoq. Taannali aqqut Nivi Flyp piareersimaffigilluarpaa. Inissaq aamma annertuerujunngilaq kisiannili inissilluinnariarlutik taakani suaniingaatsiartumik isertitseriartittarniannguatsiarpaat. Minutsit arfinillit ingerlareerput. Periarfissanik taamatut atorluanngitsoortarnera Najaaja Heilmann ittusoorujussuuvoq. Christina V. Lange. Nuuk isertitaani siullermik isertitsisuuvoq. Minutsit arfineq-aappaat ingerlalersorlu siullermeerlutik isertitsipput. Christina V. Christina V. Kisianni aamma GSS unamminermi siuliini minutsit siulliit ingerlanerinnaani isaatitsingaatsialereerlutik inissisimasarput maannamut marloraaqqaannarput. Tassa målimiittup assillattaaramigit sisamariarluni assereersimavoq Karen Lund Mølgaard. Aana Najaaja Heilmann inissarsilluarpoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Saa Christina Sit. Sikkajaarpallaarpoq dommeri. Måleraluarpoq. Suu. Arsaq tutseqqaarpaa natermut. Illuarpallaanngilluinnaraluarpoq. Isertitaq. Atortinneqarsimasussaannguatsiaraluarpoq. Qanormitaava tunioraanneq naammasseriarniassuaat. Tukummeq Berthelsen periarfissarsiorpoq. Isertillugulumi. Assorsuaq tukummeq isersimatitaasarnikuuvoq. Ilaana. Uani unammersuarneq tamaat ataatsimut eqqarsaatigalugu anerpiarnikuunngippoq. Asujaassutsikkut aamma piareersarluarsimasorujussuuvoq. Aamma ukioqqortunngilaq. Monika Olsen tassani arsaarsilluaqattaarpoq. Angummassinnaanngorpoq Nuuk. Aviana Kaajammat isertitseriarniartarnermini immaqaana tallimat ippigilaarsimagaa uuma passiisigisatta ungataani tagiartuisartuata tuiatigut taaka tagiartorpaa ippigisaqarsimarpasippoq. Immaqa skuiarm. Aap. Qanoq kalaallisut taasarnerpaat. Isertitseriaqattaarsimanerup kingorna ippigileraa. Ane Sofiannguaq Frederiksen isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. GSS isertitsilluni nummer 8, Ane Sofiannguaq Frederiksen. Ane Sofiannguaq. Ane Sofiannguaq. Minutsit qulit nulersut isertitat arfinillit amerligisassaanngillat maannamut. Nuuk maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Iluuna. Silarnera Killianus Monika Olsen aamma Quaakkami. Quaannera. Suu. Kassutigisoorpa. Qiviapallukkaluarpoq aasiit. Aap. Panu P. Grønvold maannakkut isersimaqataavoq. Qanormita ikiorniassappat. Assorsuaq aallartilluarpoq aasiit Naja L. Heilmann. GSS tallimaartillugu isertitsivoq nummer 2, Naja L. Heilmann. Naja L. Naja L. Takussavarput sukkasuumik arsariaaseq atorniarneraat imaluunniit sapinngisamik tunioraanneq sivisunaarniarsaralugu periarfissap takkutivinnissaata utaqqilluarniartarnissaa Nuup sakkuinniarumaarneraa. Aamma aali Paneeraq Pedersen aallartilluartorujussuugami assersuinermi. Assa. Takussavarput immikkut paasisaqalerumaarnera kisianni taanna aamma GSS unammigaanni arnani immikkut paarsineq iligiinni arsallaqqissut amerlammata immikkut paarsineq periarfissamik nutaamik ujartuinermut aamma aallarniutaaginnarsinnaagami. Tukummeq Berthelsen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Tamatumuunakkut tunniussaq iluatsinngilaq. Clara Nielsen isertitseraluarpoq. Nivi Fly piareersimalluarpoq. Nivi Fly. Aamma unamminermi uani nikingaatsiartoqalissagaluarpat takujumaarparpummi qanoq ingerlajumaarnersut. Malugiarnartarpoq. GSS-ip sungiusaasua team timeoutertarpoq. Qanorluunniit siuaqqatigigaluarunik unamminerup arlaannik siunertaqartumik atorniarnissaa. Siunertaralugu taamatut unikkallarnissamik piumasaqarsinnaasarpoq. Arsartumik ataatsimik assersuinermi ikinnerulaarnerat. Saa, kusanaq. Atorlugu. Piaq, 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 piaq. Lone Maria Lukassen. Aajuna. Soriagassaanngitsumik taama oqaannarami ajunnginneruvoq. Soriagassaanngitsumik Lone Maria Lukassen isertitsivoq. Takkaak. Saa. Tassa iperaqallaannartarpaat ila Naja Heilmann taamatut ingerlaniinneqattaartarami kisianni taamatut tiguminiinnartooraanni aajuna takuarput Pipaluk Lyberth Olsenip peqaannarallarpaa minutsini marlunni anisitaanermut kinguneqaannarsinnaasarami. Qaangeereersoq tiguminiinnaraanni. Kisianni aamma GSS-ip målia amerlanngillat minutsit 15-issaat maannakkut ingerlasoq. Qanormita aasiit. Assa. Assa, Karen Lund Mølgaard. Assorujussuaq assiilluarpoq. Assaartortitaasajorpugut ullumikkut. Pitsaasoqangaarmat. Målinik nikingassutaasut suli taama amerlatitsiginngitsut. Minutsit 15 ingerlareerput. Ikinnerulersissinnaallugit. Nuuk periarfissarsiorpoq. Allarpassaarpoq. Aajuppa, meeqqat cafeteriami uffattut isumagilaarsigit. Tassa Ilulissat Timersortarfiani issiaviusinnaasut tamakkerlutik maannakkut inoqannguatsiarput. Taamaasingaangat 450, 500 missaani inoqarsinnaasoq oqaatigineqartarput. Tassa qujanartumik tusarnikuusakka malillugit timersortarfiup allilerneqarnissaa pilersaarutinut ilanngunneqarnikuuvoq Ilulissani. Nukaaka P. Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. GSS arfineq-pingasut isertitsivoq nummer 10, Nukaaka P. Lyberth. Assersuinermi ingerlalluartorujussuugamik GSS-ermiut, taamaattumik Nuup isertitseriarsinnaanera annikinnerpaaffissaminiitinneqarami. Aamma massakkut nutaanik isertitsinikuupput marlunnik GSS-ikkut, Nivi J. Petersenip kiisalu. Aana Christina V. Lange inissarsissuartorujussuugaluarpoq. Nivi Fly. Isertitseriarnissaanut periarfissarujussuugaluarpoq Nivi Fly asserluagaa. Hjemmi paanerluartukulaavoq. Nivi Fly. Manu P. Grønvold aportaavoq. Taamalu Nuuk arsamik aallartitsisussanngortinneqarluni. Nivi Fly maannakkut immikkoortumi siullermi minutsini 17-ini assiinerit qulit assereersimavai. Immikkuullarippoq aamma taanna. Taanna. Assersuisumik ikiorluarneqaqaaq. Kisianni aamma periarfissannguuttut annertuut asserluaqattaarnikuuai. Andrea Heilmann aningallartoq maannakkut Pilunnguaq Sivertsen isersimavoq. Taamatuttaarlu Nivi J. Petersen. Assut. Niviaq Petersenip uani unamminermi isertitani siulleq isertippaa. GSS qulingiluaartillugu Nuuk maannamut pingasoraartoq. Minutsit 18 ingerlareerput. Ulluni siuliini GSS isaatitserujussuartarnera eqqarsaatigissagaanni minutsini 18-ini qulingiluaraarnera taanna maluginiagassaavoq. Ilaatigummi aap. Mette Galsgaard maannakkut Nuummi isersimaqataavoq. Tukummeq Berthelsen periarfissarsiorpoq. Tigummineqarlunili. Tassa GSS-ikkut arnartaasa angusitaasalu uani unammersuarnermi isertitsinerit 40 angullattaartarpaat. Nuja Minikasik maani ippussimasoq. Peerneqalaarpoq. Unammineq ingerlaqqippoq. GSS-ip tassa naammagisimaakuttoorsinnaavaa minutsit 19-inngulersut pingasuinnarmik isertitsiffigineqarneq. Assersuilluarput assut. Ilimagaara Aili Paneeraq Pedersen aamma saassusserusulaartassagaluartoq. Aap. Kisianni taanna immikkut pikkoriffigigamiuk assersuisarneq. Aamma nunanut allanut unammisartunut peqataagaagami assersuinermiunerusoq atorneqartarpoq. Saasukkaq. Tamatumuuna eqqoriakannereersimavaa Karen Lund Mølgaard. Niviaq Petersenip periuserikkaluaramiuk qeqqata tungaanut aallaruni. Saamiata tungaaniit talerpiata tungaanut ingerlalluni. Taava isertitseriartarpoq qulaani saamiata tungaanut. Team timeout. Nuummiit piumasarineqarpoq. Isertitseriarneq immaqa eqqartussavaa. Forsvarimi allannguulaalerpunga, Tuku. Naa Tuku. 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 Rundgangerput, imaluunniit franskerput, arsaq qeqqanut pippat, illit siuaannassaatit paaralugu. Una. Paariinnaat uteqqissanngippoq. Clara aamma siuassaaq, arpaffissalerlugu kanunga. Taava uani ataatsimoorfeqassaaq tamatta. Silataaninngaanniit måleriarnerup måleriarniarli målmandi qaninni paarissavaa. Ila Christina. Ukkuuna aggerpat, ajunngilaq aggerniarli, tulanngaannassaatit. Uani aggissagaluarpat imatut, illit tulanngaannassaatit, uuma paraajorumaarpaa. Ila. Arsap apuunniarneraniinngilaq. Aap. Kisianni pingasoraannginnarnikuugami uani immikkoortumi siullermi eqqartussangatilaartorujussuugaluarakku apuussiniarnermut eqqartuinerussasoq. Unammineq ingerlaqqippoq. Minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Taamatut ingerlaannassagunik ukiut 15-it tullerisiinnaavillugu GSS arnani nunatsinni pissartanngornissaminut inissisimalluarpoq. Assersuisumik arsaq isikkamik attorneqarsimavoq. Tukummeq Berthelsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. IPK sisamaatillusertuuvoq nummer 13, Tukummeq Berthelsen. Tukummeq. Tukummeq. Rundgang. Taanna assersuut team timeouternermi aatsaannguaq eqqartoqqammivaat. Titarneq qaangerlugu Aani Sofiannguaq Frederiksen tummarpoq. Tassa aamma Nuuk dommerit tallimat kivitsinissaasa tungaannupajaaq tunioraallutik periarfissarsiullattaaqaanalumi periarfissap peqarpalluarnerani takkuttoq Monika Olsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. NJK Lasse isertitsivoq, nummer 5, Monika Olsen. Monika. Taamatut aasiit rundgang. Taanna aamma siuartoqarpoq. Taanna tannguaq iluatsikkamikku. Aamma uani Nivi J. Petersen tamanna akunnattoorutigitsiarpaa. Andrea Heilmann, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nummer 3, Andrea Heilmann. Andrea. Andrea. Minutsit 23-nngulersuni aamma isertitat 15-it annertugisassaanngillat. Suu, GSS-ip minutsit 22 ingerlaneranni quleqaqqaannarnera taanna maluginiagassaavoq. GSS isiginnaartui nipeqanngilasi. Ai. Annernartumik tuppoq. Aap. 2 minutter! Tunniutiinnarusuttanngitsuugami. Angalisinneqaraluarluni alilersaanngitsorujussuuvoq Christina V. Lange. Aamma suli maannamut sungiusaasup Kim Ostermann. Ostermann aamma Petersen. Ostermann Petersen. Team timeoutimut tunniuttagaq suli piareersimatinngilaa, naammagisimaariinnissimavoq. Saassussinermi assersuinermilu. Tassa assersuillaqqittorujussuugami Aali Panuaq Pedersen. Taamaattumik qaangeruminaatsinneqartarpoq. Nammineroq. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. GSS aqqanilaartillugu. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Ane Sofiannguaq. Ane Sofiannguaq. Tassa maluginiarnarpoq aamma dommerit takkutilliisut ungataanni marluupput. Aappaata GSS-ip paarlatsissamaattoqarfianinngaanniit arlaannik ippigisaqarlutik imaluunniit apeqqutissaqassappat taakku oqaluussinnaallugit, taava aappaata aamma Nuuk paarlatsissamaataat satungaaninngaanniit paaserusutaqartoqassappat imaluunniit aalajangerneq isumaqatiginngippassuk nassuiaassinnaavai. Clara Nielsen isertitsivoq. Team timeout. Kim Ostermann Peterseniminngaanniit piumasarineqarpoq. Nuuk aqqanilaartillugu isertitsivoq nummer 4, Clara Nielsen. GSS team timeout. Yes, forsvar torrak. Piareersimalluaqqiinnassaagut. Angrebimi fire venstre. Nukaaka minus bevægelse. Talerpiata tungaanut, talerpiata tungaatinnut. Maanga nikiinnassaatit, JP. Imminut upperiinnassaatit, unammillersinnaavatit. Najaata tungaanut, immaqa illit taakkununnga saamiata tungaanut ammasorujussuusarpoq. Ila taanna tiguinnassava mand mod mand. Iluatsinngippat illuatungaanut piareersimajumaarput. Aamma suli, assut. Naammagisimaarsinnaalluaramiummi. Minutsit taama amerlatigisut ingerlareerneranni arfiniliinnarmik isertitsiffigineqarneq. Minutsit 25-ssaat ingerlasoq arfiniliinnarnik isertitsiffigineqarput. Kisiannili unamminerup tamaanga killinnerani isertitaat aqqanilinninngaanniit amerlanerusaraluarput. Tassami isiginnaartunut ilissi matitsissutigilaassavarput ukua finalertut mumippata. Oqaloqateqalaarumaaratta Niviaq Petersen sungiusaasuata imminut upperilluaannassasoq oqaluukkamiuk. Qangammallu iluatsereerikatappaa. Oqaloqateqarnermi SAK-mi sungiusaasoq Sivert Johansen angutini. Kiisalu arsarluaqattaaqisoq Paul Bornhus oqaloqatigissaavagut. Atsiaina qiviana Kaajammaap iserteriagaa ajunngivikkaluarpoq. Inissilluarniavikkaluarpaa Nivi Flyvt taanna asserluarlugu. Annerujussuannginnerussammat aamma tiguaat. Aap. Taanna torrak. Ajakkaluariarlugu. Aap, torujussuannginniassammat atermut. Tukummeq Berthelsen isertitseqqippoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Tassa målinik ingerlassutut tallimaannaapput. Taamatut oqarsinnaagutta. Ulloqarpallaarpoq Andrea Heilmann. Aamma tuaviipputinnaveersaarami Nuuk. Taama tassa Nivi Flyvt kingoqqaasorujussuunikuuvoq immikkoortumi siullermi. Tassa Nuuk kinguaqqarujussutigisimasinnaagaluarpaa taanna GSS isaatitsinerusimasuuppat. Suu, GSS arpaqatigivallaarnaveersaarlugu namminneq sukkassuseq aalajangerlugu Nuuk arsarpoq. Qanormita. Isuanut Aviana Kaajammat. Tamatumuunali iluatsippaa. Målit nikingassutaasut sisamaannanngorput. Nummer 7, Aviana Kaajammat. Aviana. Aviana. GSS-imi isuata tungaani maannakkut aamma isertinneqarpoq Anja Heilmann. Aamma una iluatsinngitsoorlugu. Suli qanillinerunissamut periarfissaqarput. Qularnanngitsumik qiimmaallaatigissaqaat. Målit nikingassutaasut pingasuinnanngorteriannanngoqqavaa maannakkut aamma isumatusaartumik Nuuk isertitseriarnissaminut periarfissarsioqattaaleqqaagami maannakkut tuaviippilinnani ammavinnissaanut utaqqineq soorlu uani. Sisamaat isertitami. Arriilisuuseriarluni sukkatseriataallaqqittarami. Aajuna GSS-ilu pilersoortinngujoorpaat. Aamma arsap aallarteqqinnerata kingorna Nuup assersuisui inissilluapallattorujussuupput. GSS-ip sakkugikkajuttaramiuk isertitsiffigineqarnermi kingorna sukkasuumik arsap aallartinniapallannera. Pilunnguaq Rosenkiile periarfissarsilluangajalluinnaqqissaarpoq. Ulloqarpallaalaannguatsiaraluarpoq. Aap. Niviaq Petersenip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Sukataartarpoq taanna. Aatsuuk, Aili Paniaq Pedersen. Isertitsivoq. Maasiuaqataarusullarluni. Qanorlu aamma ulerusunnalaartartiga ila. Aap. Assersuinerinnarmi. Atermut nakkaasaqartoqarsimannguatsiarmaluunniit. Aatsaannaq arsaq siulliuniuffigigamikku. Orluffiup nalaa aallartinneqalaarallarpoq. Minutsi ataasiuinnarpoq muminnissamut. Nuuk Muminnissap qanilliartornerani isertitsillattaanerulerpoq minutserpassuit isertitaat ikittuararsuunikuullutik maannakkut periarfissarsillattaapput. Una straffiussaaq. Suu. Straffertoqalernerani sekundit sinneqartaraluaramik. Aap. Nuummi. Karla de Kamp. Straffemik isertitseriartuutinneqassaaq. Nalunaaqutaq unitsillatsiarneqarallarpoq. Kisianni arsaq qanni inissilluarpallaannginnamiuk. Ikkaak. Tassa kanoraluaqaaq. Sakkortoqisumik. Aali Panuaq Pedersen isertitseriaraluarpoq. Aap, tassa maannakkut muminnerini Noah Mølgaardip oqaloqatigisassaminut ingerlanerani unamminissaq tulleq ussassaalaarsinnaavarput. Tassa finalip angutini ingerlanneqarnissaa nalunaaqutaq arfinermut aallartinneqassooq. Taakkua unammisussat tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaneersoq. Unammissallugit ukua finalimi unammisutulli ukiuni 14-inni aamma Kalaallit Nunaanni pissartaasarsimasoq GSS angutitaat unammissapput. Qujanartumik manna silaannarissarneqalaarpoq aamma inersuaq kiannermut silaannaarutilivingajakkami. Atagu Nuan Mølgaard tusalaariartigu qanoq oqaasissaqartoq. Aa, ukua SAK-minngaanneersut oqaloqatigilaassavagut Sivert Johansen kiisalu Paul Bornhus. Siiva, unammersuarnermi maanna ingerlasimanersi eqikkarlugu illit nalilissagukku qanoq oqaasertalerusussinnaaviuk? Aa, tassa isumanni takutitsilluarnerujussuupput, uku inuusummata isumaqaraluarama uatsilaannguusoq takutitsinissaa, kisianni nuannersorujussuarmik takutitsipput. Taavalu annertoqaraluarlutik amigaatiginagu, kisianni amigaatigigaluarlugu uniffiginagu ingerlaarsoraanni. Tassa Archibald Enoksen annermat taanna isaatitsinerpaatut inissikkaluartoq unammersuarnermi. Taassuma kingorna naleqqussaaqqinniarneq qanoq ingerlappisiuk? Aa, tassa oqarfigakka tupassanngitsut, tassa timersuut taanna taamaattuugami. Qujanartumik aallaqqaammut tupariarlutik. Kisianni ingerlanertik ingerlatiinnaaramikku unittoorfiginagu. Taavalu aallannginnitsinni immaqa naapeqattaarnerit taakku iluaqutaangaatsiarput. Paul Bornhus, maanna inersimasunut unammersuaqataanerit maannamut illit qanoq nalilerusussinnaaviuk? Nuannertorujussuuvoq imaat. Uku unammisagut nalunngerilaarakkit ukiut kingulliit aamma ilaaffigakkit. Nuannertorujussuuvoq. Iligiittut ilissi sungiukkiartornersi qanoq illit nalilerusussinnaaviuk? Archibald amigaatigigaluarlutigu kisianni taakku holdiulluta ataqatigiileriartornerput assut nuannerpoq. Yes. Suut maannamut illit ilikkakkatut taarusussinnaavigit? Imaat holditut ataneq, soorlu holditut ataneq, soorlu initsinni aamma atagatta, taava ataqatigiilluta imatut håndboldi ingerlanera taanna paja ataneq, yes. Takusaqattaarpatsigit illit sukataarluartorujussuusutit, aammami iligisatit allat taamaapput. Kisianni taamatut sukataarusussutsip unammilernermi piareersarfiginera illit qanoq unamminermi piareersartarpit? Immaqa eqqissisimaarlunga. Taavalu unammisassakka isiginnaarlualaarlugit, soorlu kissassertut, taavalu soorlu namminiulaarlunga kisimiilaarlunga. Yes. Siiva, tassa eqqaatsiareerpat immaqa kingusinnerusukkut aatsaat piareernerusinnaasut najileqqaarsimagaluarlugu. Maannamiit suliassasi ilissi suusinnaappammita? Tassa nukkissarneq, sukkatsisarneq, assigiinngitsorpassuupput suli aaqqitassaat. Uku inuusukaarsorpassuugamik, håndboldimi ilikkagassi ikittunnginnami amerlanermik. Tamakku ilikkarluarunikkit suli pikkorinnerulissaapput. Tassa Illoqarfiit ilaat imatut inissisimasarput unammersuarnerit aallartikkaangata aatsaat iligiinnut allanut unammisoqartarluni. Ilissinnut taamatut aallartinneq qanoq issimavamita? Tassa aamma uagut taamaattoqalaannguarami uku nunaqqatigut marluk kingusinnaarlutik tikikkamik tassa allaminngaanneeramik. Kisianni piumaffiginikuuakka ilaassagunik anguniagaqaqqaassasut. Imaanngitsoq ilaaginnarlutik ilaassasut kisianni uanga sungiusaasutut aatsaat anguniagaqaqqaarlutik ilaasinnaapput. Tassa ukua inuusuttut ukioqqortunngitsut ilaami 18-inik inorlugit ukioqarput. Meeqqani inuusuttuaqqanillu aallaaveqartumik SAK-p taamatut piareeriartornera qanoq illit nalilersinnaaviuk? Tassa uku tigumminikuugakkit 22 naalersoq taava ukioruna paasigakku angerlarsimasoq uku 15-inik sungiusaasuunnaraluarpunga kisianni unittuunnginniassammata taava marloqiusamik sungiusaasunngorpunga. Takusinnaagakku pikkoriffillit taava ikiortariaqarlugit imminut qaangilaarlunga naaqasunaraluartoq kisianni uku inuusuttut aamma tunniussaqarsinnaammata taavalu uanga tunniussaqalaarsinnaallunga. Poul, tassa unammisaqattaarnerit marlunngormalli ingerlasut ullumi ilissinnut tassa naammassipput. Unamminerit sakkortuut marlunngornermi sapaatip ilanngullugu ingerlasut timikkut illit qanoq malugeqqaviuk? Anniaateqalaarpunga sukkut tamaat seeqqukkut tuiga anniaateqalaarpunga. Kisianni nuann. Illimmi assammi arsartartutut nerisaqqinnissat eqqarsaatigalugu qanormita eqqarsaatersorpit? Ima sungiusartuaannarnissara taavalu Sisimiuni massakkut atuarama atuarfiga naammassigukku Danmarkimut uteqqinniarpunga. Uteqqinniarpunga. Siiva, ukua inerisaqqinnissaat eqqarsaatigalugu tassami ila ilinniagaqarnerit allallu eqqarsaatigalugit ilai aallartarput ilaalli aamma illoqarfigisami ilinniakkat ilaat toqqarneqarsinnaasarlutik. Ukiut tulliuttut eqqarsaatigalugit uku pigiinnarsinnaanissaat eqqarsaatigalugu qanormita inissisimavisi? Neriunaateqarpoq. Tassa paasisakka malillugit suli Sisimiuniissinnaanera uku ukiut marluk pingasut Sisimiuneeqqaassagamik taavalu allat maannakkut aamma Danmarkimi atuaramik. Utersimaleriarpata ilutigiaaginnarlutik neriuppunga taavalu inuusuttut piumassuseqarlutik holditullu uteriillutik sungiusartassasut. Taamaallutik suli ilikkagassatik ilikkariartussaat taavalu unamminermut peqataanerulersinnaallutik. Tassa assammik arsarnermi aamma ilaatigut periuseqinikkajuttarami arsalerluni sungiusarnerup saniatigut timigissartarfimmi nukit aamma sungiusartarnerat. Poul, illit qanoq periuseqartarpimita? Atugaat fitnessingaatsiartarpunga håndboldi avataatigut taavalu sunngiffinni fitnesserniaatarisarpunga. Suu. Illit nammineq naliliinerit najoqqutarissagukkussuit illit pikkoriffiginerorusuppigimita? Nukkannerorusuppunga taavalu sukkatsinnerullunga. Yes, taakku. Ja. Taamaammat sukkareertigalutit. Siiva, ukua iligiit tunioraateriaatsit aamma sungiusarneqartarmat tassuuna tulliullugit immaqa ilinniarsinnaassavisi? Tassa suli sukkanerusumik tunioraanneq. Taanna dribbeli peeraluarunikku suli sukkanerusumik presserisinnaaneq. Taavalu presserinermi inunnik attortikkaluarluni arsaq ingerlateqqissinnaanera taanna amigaatigilaartarami ataasiakkaat. Ukua arnat bronzennanniut finalertut piareeqqileriarmata pilluaritsi iligiit sisamaattut inissikkassi aamma ingerlalluaqqikutsoorisi. Qujanarsuaq. Qujanaq. Aap, tassa torrak. Kinguaariit nikikkiartorput inersimasut eqqaamanerlunngikkuma 2006-imili VM-imut anngukkatta. Kalaallit suli VM-imut anguteqqinnikuunngillat, kingullermi anguniuttoqarnerani angutingajavittut eqqaamavara. Nuannerpoq assut aamma takusinnaallugu inuusuttut pikkorissut piumassuseqarlutik aamma maannakkut assammik arsarnermik ingerlatsisuusut, tassa nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata ilimagaa maani uani unammersuarnermi takusaqarluarsimanissaa. Tassa uani immikkoortup Aappaani pissangatinnginarsinnaavoq Nuup GSS-imut qanillatuleraluarnikuuvoq, taamaattumik suli periarfissaqarpoq, målinik nikingassutaasut tallimaannaapput. Isertitseriartarnitik piffissap naangertungajalernerani iluatsillattaartorujussuanngorpaat. Amerlavallaanngillat målit qulingiluat immikkoortumi siullermi. Kisianni GSS-ip arsarluartuaannartup isertitai 14-it aamma taama amerlatigisassaasutut oqaatigiuminaapput. Tassa Sivert Johansenip oqaloqatigineraniuna aamma pissangatiginikuugakku tusassallugu ukua SAK-p arsartuisa ukiut tulliuttuni pigiinnarsinnaanissaat eqqarsaatigalugu qanoq inissisimanersut. Pissanganarniarpaseqqaaq SAK-p malinnaaffigeqqinnissaa ukua inuusuttut allaammi aamma Danmarkimiikkallareersut. Sisimiunut uterpata aamma pikkorissunik ilaat paarlatsissamaateqarneq. Ilaa, pingaaruteqartorujussuusarami soorlu Poul Bornhusep eqqaavaa ilaa unamminerit sakkortuut aqqusaareerlugitsumik ippinnartoqalaalersimasoq, taamaattumik SAK-p paarlatsissamaateqarnerulerneratsigut qanoq ingerlasalerumaarnissaat pissanganarpoq. Imaanngilaq SAK illersorniaratsigu. Kisianni iligiitallat aatsaannguaq oqaloqatiginninneq aamma tusarnaarsimagunikku eqqarsaannassagunarsipput aap SAK tulliani unammilerutsigu piareersimaqqissaartariaqarumaarpugut. Aamma soorunalimi neriuutiginarpoq illoqarfinni allani soorlu Sisimiuniinnaanngitsoq Ilulissani, Aasianni, Qaqortumi, Narsami, sumikkaluartulluunniit inuusuttut aallartinniarlik tassa. Tassa finalemi arnat aanngaanniutivinneranni minutsit 30 kingulliit aallartipput. Nuuk qulingiluaaqqavoq, GSS 14-eraartoq. Una assersuisut inissisimanerisa allannguallannerat pissangatiginarsinnaavoq Aali Paneeqqap Christina V. Lange muminnissaq sioqqullugu toqqaannaq unammisussallugu uninngatilluartorujussuunikuugamiuk. Taamaattumik assersuinermi Christina V. Langep toqqaannartumik unammilligaassaa tassaavoq Anja Heilmann, aamma misilittagaqarluarpoq kisianni taakku akunnerminni unamminerat qanoq ingerlajumaarnersoq pissanganarpoq. Qaanami Christina V. Langep mumereernermi isertitaa siulleq taassuma nalaatigut pivoq. Christina isaatitsinerulaartarnikuugaluartoq maannakkut aappassaat isertitsivoq. Paarilluarneqarnikorujussuuvoq immikkoortumi siullermi. Suu, tassa Kim Ostermann Petersen sungiusaasutut misilittagaqarluarami. Taamaattumik piareersaataa assigiinngitsorpassuusarput aatsaannguaq unaaliangerneq Nuup arsartuisa isumaqatigerpalunngikkaluarpaat. Kisianni tassa dommerit naalagaapput Anne Sofiannguaq Frederiksen, Karen Lund Mølgaard asserpaa. Aappassaanniarneranili iluatsillugu. GSS 14-eraartoq nummer 8, Anne Sofiannguaq Frederiksen. Anne Sofiannguaq. Anne Sofiannguaq. Pladsskifterniarsimagunaramik. Aap. Christina qeqqanut pingallarpoq. Taava Clara Nielsen qeqqani inissisimasarfimminut pissaaq. Suatugarpiaanut sernerup killinganut tunniuteriagaq iluatsingajavikkaluarpaammi. Ata annaqqarpoq. Aap. Tassa målinik nikingassutaasut tallimat, minutsit 27-annanngulerput unamminerup naammassineqarnissaanut. Alloqarpallaalaaraluarpoq aamma. Lone Maria Lukassen. Isertitsivoq. Nuuk illersorneqarnerorpaluppoq. Illoqarfinngisaminniikkaluarput immaqa GSS-ip pissartanngukulaasarnerisa kingunerisaanik. Maaniuna aamma Nuuk illersorneqaruinnaq ajoraluartoq. Suu. Nuullu unammersuartarami Nagdlunguaq. Ilulissarmiortaqaramik aamma. Lone Maria Lukassen. Christina V. Langelu. Taavalu Karen Lund Mølgaard aamma siornaakkunni aamma ajoqarnikuulluni. Aamma Karla Dickermi Ilulissarmiunnguatsiarpoq. Aap. Taamaattumik una immaqa illersorneqarnerulaartoq. Aap. Illuatungaani målmandssuaq Nivi Fly aamma Ilulissarmiuuvoq. Taavalu aamma Benny P. Grønvold Ilulissarmiunik ilaqutaqarluni aamma. Aamma Kim Ostermann Petersen. Aap, suu. Tassa. Taagulerpaat, taagulerpaat. Kakkaak, Nukaaka P. Lyberth. Iluatsinnaguli. Unammersuarneq naammassippat angutit ajugaanniutivinnerat naammassippat tamatuma kingorna uiminnatsitsineq taavalu nersornaatit assigiinngitsut tunniussuunneqarneranni malinnaassaagut aamma. Naammassivinnissaasa tungaanut ullumikkut aallakaatitsinerput ingerlassaaq. Andrea Heilmann, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. GSS 16-artikkiartortuuvoq nummer 3, Andrea Heilmann. Andrea. Andrea. Tassa arsaq annaaneqarniariartoq sekunderpassuunngitsut ingerlareerneranni arsaq illuanut tungaanut pissusipallareertarpaat. Aviana Kajammat isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Nivi Fly arsarluartoq aamma isertitsiffigissagaanni ungaqqutingaatsiarneqartariaqarami Aili Sofiannguaq Frederiksen ullumikkut aamma arsarluarpoq, tallimassaa isertitsivoq. Arsarluaqattaannginnaavippoq aamma taanna. Suu. Uani unammersuarneq eqqarsaatigissagaanni ukiup iligiivinut toqqagassanut piukkunnartumik ilaasorujussuuvoq isuani talerpiata tungaani arsartutut. Maamma stregiat. Aap. Tukummeq Berthelsen isertitsivoq. Ukioqqortunnginnami aamma timersuutut nuannaralugu. Naallutiinnaruniuk. Aamma killiffigiumaagassaq pissanganartorujussuuvoq. Qanormita una naammasseriarniassuaat, tassa unammineq aallartimmalli Nuuk nukingernaveersaarluni. Eqqissillutik sanarfillunga aallarteriarlugu periarfissap takkutivinnissaa utaqqilluarniarsaralugu arsarnertik maannamut iluatsippaat. Christine V. Lange. Timermut killinganut tunniutaaga. Oj. Aajuna. Nunu Maria Lukassen. Isertitseqqippoq. Arsaq annaangajalaaraluarlugu uteqiisarnermigut. Tunniussarluarpai. Nukaaka P. Lyberth. Isertitsinermi pingajussaat. Taavalu Tukummeq Berthelsen minutsini marlunni anisinneqarluni. Taanna isumaqatigerpasinngitsorujussuugaluarpaa. GSS 18-artilluni isertitsivoq nummer 10, Nukaaka P. Lyberth. Nukaaka P. Nukaaka P. Isertitsivoq nummer 13, NÛK-mi Tukummeq. Kuuppoq Berthelsen, minutsit marlunnik sinneqarallarpoq. Minutsit arfineq-pingajuannut maannakkut ingerlapput. Målit nikingassutaasut tallimaaruusaartuarsinnarput. Kakkaak ikinnerugaluarlutik unissarsillualaavippoq Aviana Kaajammat. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Aviana Kaajammat. Aviana. Aviana. Uuma unamminerup suli naligiiffiunerulluni inissisimalersimasinnaanerigaluanut Nivi Fly assiilluaqattaarnermigut uani assigiinngissutaaqataavoq. Iluatsinngitsuulaarpaat. Sukkasoorujussuarmik arpaqattaalerput. Suu. Saasukkaaq. Anja Heilmann. Najaja. Najaja Heilmann isertitsivoq. Tallimassaa isertitsilluni. Nummer 2, Najaja L. Heilmann. Najaja L. Najaja L. Heilmann. Ai. Piumanermut tamarmik. Aap. Isuammarpaat. Taanna Iliasit. Nivi Fly piareersimaffigilluarpaa aamma. Ataasianngeqaluni taamatut Saviana Kaajammaap arsaq isuaniit iserteriartaramiuk målmand qulaallugu. Ilaatigullu aamma sakkortoqqinnaamik isertissinnaasarlugu. Nuatsiorn Davidsenip ussersornerani ajoqutarissagaanni qaaluarpoq assersuisut ilaat Aviana Kaajammaap isertitseriarnerata tungaanut allortoq. Aap. Taamaattumillu kinguneqartinneqarsimasariaqaraluartoq. Saattunngikkuniuk. Suu. Kinguneqartinneqarunnannginnami. Kiinnamigut patitsikkunaraluarpoq. Aali Paneeraq. Pedersen. Aamma dommerimut ussersoraluarpoq. Aap. Ilinniutigissagunarsivaammi aamma ukua. Aap. Dommeriusut, finalemi dommeriuneq. Suu, misilinnikuunnginnamikku. Qanormita. GSS pisarnermisut arsarluartiginngilaq. Kukkunerit taama amerlatigisut GSS-ip tungaaniit takutinneqartarnerat akuttuvoq. Aviana Kaajammat arsartigitinnagu aallareerluni tigungamiuk taamaattumik sakkortuumik iserteriarluarpaa isertitami pingajuat isertillugu. Målit nikingassutaasut sisamaalertupput. Arlalinnik immaqa ilimagineqarsimassagaluarpoq unamminermi minutsit makku tikinneranni GSS målerpassuarnik siuaqqalersimasinnaanerigaluaq. Tamannali Nuuk pinngitsoortippaa maannamut. Aamma uku Nuummi arsartut Kakkaak. Najaja Heilmann arsamik tigumminani toqqaannaq paarsisigisaminik qaangiinermigut isertitseriarnissamut periarfissarsilluarpoq. Nummer 2, Najaja L. Heilmann. Annertunerusumik paarlaannikuunngillat Nuummi arsartut, paarlatissamaatut taakkuunerukappajaarnikuupput immikkoortut siulliup ingerlanneqarnerani. GSS-imi paarlakaannerulaarput. Aap. Qasujaassutsimikkut aamma ajunngitsumik inissisimagami uku arlallit Nuummi arsaqataasut futsalimi arnat unammersuarneranni GSS-ip iligiivinut peqataallutik arpangaatsiarnikuupput. Taavalu aamma tassami timersuummik nuannarisamik aallussineq inooriaasianniilluni. Isuanut tunniunneqalernera GSS-ip assersuisuisa piareersimaffigilluarpaat. Målit nikingassutaasut arfinilinngortissinnaassanerpaat. Tassami attavissuaq takuara Nivi Flip immikkoortumi aappaani paarlanneqarsimannginnera uani unammersuarnermi. Tassa qulakkeeqqasutut misigigunanngilaq. Kim Ostermann Petersen. Ukua målit nikingassutaasut amerlannginnamik. Aali Panuaq Pedersen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Aappassaami målit nikingassutaasut assammik arsarnermi amerlapput kisianni GSS unammisarneq eqqarsaatigissagaanni amerlasuutut oqaatigineqarsinnaanatik. Målit tallimaannanngorteqqissinnaavaat maannakkut. Nuup. Adiana Kajannap isertitseqqippoq. Aamma aallartinniaqqaalaarnikuuvoq. Isaatitsinini aallartikkaangat tassa ilaatigut pininnartarluni. Immikkoortut aappaata qiterpaarnissaa qanillivoq. Suli målit nikingassutaasut muminnermisuulli tallimaajuarsinnarput maannakkut. Inuanit Najaaja appakaatereersoq akkutsiarneqarmat maakiuneqartinneqangajassimasinnaagaluarpoq. Nummer 2, Najaaja L. Heilmann. Najaaja L. Kisianni sungiusarluartuaannartuunikkut. Sukkassuseq nukittussuserlu. Taanna Najaaja Lyberth Heilmannip pigisaa anguneqarsinnaavoq. Christine V. Lange isertitsivoq. GSS-imi agguataarluartorujussuusaraluaramik isertitsisut uani Najaaja Lyberth Heilmann arfineq-pingajussaa aatsaaginnaq isertitsivoq, ullumikkut isaatitsingaatsiarpoq taanna. Taava tassa muminnissaq sioqqullugu arsarnerani sanilliutissagaanni muminnermi Nuuk qulingiluaraaqqavoq. Mumereernermi minutsit 16 suli anguneqanngitsut arfineq-pingasoraareerput. Tassa taanna eqqartorsimassavat qanoq ilillutik pitsaanerusumik GSS målianut apuussisinnaanertik. Ingerlarfimmini talerpiata tungaanut ingerlasuusaarsinnarluni illuanut aallariasaartarnera assersuisuusut aallarfigisaraluata tungaanut aallareerneranni sangoriasaarnera qaangiinerni kinguneqakkajuttorujussuuvoq. Najaaja Lyberth Heilmannip taanna assut pikkoриffigigamiuk. Sa. Nivi. Nivi Fly. Apuutereerpoq una illuatungaanut. Aap, kisianni aamma assersuisut uani aamma inissilluapallattorujussuupput. Karla Dikam maannakkut Nuummi isertinneqarsimavoq, Nuunu Maria anisakkallarneqarpoq. Aamma Nuup arsarneranik sukkatsisitseqataasinnaasarpoq Karla Dikam. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Taakanngaanniit isertitseriarnermini assut itigajuattarpoq. Sofiannguaq Frederiksen. Ane Sofiannguaq. Ane Sofiannguaq. Minutsit 13 inorlugit amigaataalerput, målit nikingassutaasut arfineq-marluk maannakkut. Isersimaannaavinnikuugamik unamminerup tamaanga killinnerani qasulerneq misigilersimassappassuit pinnanngilaq. Uani kiassutaassut arfineq-marlunngornikuugaluartut taamaattoq Kim Ostermann Petersen team timeoutinik piumasaqarpoq. Najaajunngilaq. Ja. Pause tallimaarput iseqqissaatit pannu iserpoq. Nukaaka. Pres ud af. Sinaanut ammariarlugu taanna Nukaaka. Qeqqaninngaanniit Clara nassarlugu nikinniarsarissaatikunga. Taanna mand mod mand. Najaaja. Forsvarimi Ansu. Taakani skråstillingerullutit. Ila takanunngard arsaq aalanerulluta piareersimallutit suli. Cirka halvleg suli affaa. Ila. Eqqumiilaarnikuuara assersuinermi Aali Paneeraq allamut ilineqarmat. Aap. Immikkoortumi siullermi Nuup sukalasoortaanut paarsilluarnikorujussuugaluarami. Maannakkut GSS-ermiut målit nikingassutaasut arfineq-pingasuulersinnaallugit tunioraannertik aallartippaat, minutsit 12 sekundit 15 amigaataapput finalip naammassinissaanut. Kikkaak aajunali Kuluk Puutek piareersimalluarpoq. Sassasinnerullutik assersuilernerat qanoq unikaallatsitsissutaatigisinnaanernera erinarserianngitsoq takussaaginnarsuarput. Taamatut aamma assersuileraangamik sukkasuumik saassusseriaqattaartarnerit atugaatsialertaramikkit. Aap. Tassa Najaaja Heilmann isersimatitaangaatsiarpoq uani unamminermi aamma arsarluaqigami aasiit qulingiluaraarpoq. Taakku immaqa uani Nivi Flyilu unamminermi arsarluarnerpaatut akissarsiassat pilernnguppasippaat. Iluna Nielsen Lennert uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nummer 2, 18. oktober, nummer 8, Iluna Olsen Lennert. Iluna Olsen. Iluna Olsen. Minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Målit nikingassutaasut arfinillit. Benny P. Grønvold isertitsivoq. GSS 25 isertitsivoq, nummer 9, Benny P. Grønvold. Benny P. Benny P. Minutsit 10-innanngorput. Målit nikingassutaasut arfineq-marluk. Tassa una unikaallatsitsisorujussuuvoq Nuup periarfissarsiorniarneranut. Team timeoutereernermi marluk ilaminniit siuarnerutillugit inissisimalernerat Nuup periarfissarsiorniarneranut akornusiingaatsiarpoq. Qasulerneq immaqa sunniukkiartulersimassaaq isersimatitaangaatsiartunut. Aninngiviusapput ukua isersimasut Nuup arsartui. Aamma tupinnassanngilaq GSS-ikkut taama qasujaatigisunut unammilluni qasulerneq takkukkiartulissappat. Taavalu GSS unamminerup ingerlanerani arsartuminik taarsiillattaalluni. Ataasiakkaat arsangaatsiaraluarput. Sulissiavissaqarpoq. sukarsuit iluatungaani isiginnaartut suli issiavilinissaqarpoq. Immikkoortup aappaani titartuutitaavallaarnikuunngilanga. Aap. Nivi Flyminngaanniit. Aamma maannakkut humereernermi qulingiluaraarput. Muminneq tikippaat Nuummiut qulingiluaraaqqallutik. Humereernermi isertitseriarnissamut periarfissarsiornitik iluatsisimanerujussuuaat. Sivittulaarpasikkaluarpoq. Suu. Najaajap atortittarnera isertitseriarnermini akuttusorujussuuvoq. Ilona Olsen Lennert. Nivi Flyving piareersimalluarpoq. Tusaasimagunarlunga. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Qanormita? Meeqqat arlaat arsarfinni nakkaasaqalaarunarami taanna peerneqapallaraarpoq. Aallariarfissaata tungaanut uani Christine V. Lange illuariarluarami. Aqqutissaa matulluataartorujussuuaa. Tassa Najaajap toqqaannaq paarsisigisani qaangerlugu tunioraannermik aallartitsigaangat iligisaasut allat periarfissarsinerannik taanna kinguneqakkajuttorujussuuvoq, atsiaannarluni Panu Petersen Grønvold taamatut periarfissarsilluni. Team timeout Nuummit piumasarineqarpoq. Angreb eqqarsaatigalugu. Nordsjælland højre, Duku. Nordsjælland højre. Christinamut toqqaannaq tunniutissaq taanna pisareerparput. Tunniuppat Christina aallassaaq ilummut Rus. Taava forsvari inuttut ataasiakkaatut inuttaliinnassaagut. Streg-eqqaniippat ajunngilaq Clara siuarluaannarit ungasillitillugit ila. Siuarpat taava bakki uaniiginnarpoq ajunngilaq siuartualaaginnarlugu. Tuku. Ila. Giver vi det sidste, vi har. Efterlader det hele på banen, piger. Kom så. Kom, sidste. Suuna GSS-ip assersuinermini inissisimalernera naleqqussarfiginiarlugu uani tunioraateriaatsit suut sakkuiniarneqarsinnaanersut Noah John Davidsen arsartuminut oqaluppoq. Nordsjælland eqqartorpaa. Sjællandip avannaa Ilulissani. Målit nikingassutaasut arfineq-pingasuupput, minutsit arfineq-marluinnarnerani ajornarsiartuaarpoq Nuup angummassinnaaneranut. Taamaasilluni GSS-ikkut 15-issaat nunatsinni tulleriiginnarnik. Siornatigut aamma pissartaasarnikooqaat. Tukummeq Berthelsen periarfissarsilluaraluarpoq. Nivi Fly. Ajunngivissumik ullumikkut arsarpoq. 18-issaat. Tassa ilai assersuisunit ikiorluarneqarnikkut isertitseriarfigineqarnerit pipput kisianni ilai aamma arlaqaalupput. Isertitseriarnissamut periarfissat annertuut Nivi Flyp asserluaqattaagai. Tassa aamma Nivi Fly siorna MVP-mik pissarsinikuuvoq iligiinnut pingaaruteqarnerpaatut. Nakkaakisuaniit Nukaaka P. Lyberth kimillualaavissorneqarpoq. GSS 27 isertitsivoq, nummer 10, Nukaaka P. Lyberth. Tassa målinik ingassutaasut qulingiluat. Minutsit tallimaannanngulernerani. Iluatsingajavikkaluarpaat. Tassa aamma qasulernerup takkunnerani tunniuteriakkat pitsaassusaasa appariarneratigut maluginiarneqarsinnaasarput. Isersimangaatsiarami Clara Nielsenikkut. Aamma Tukummeq Berthelsen una finale aallartimmalli isersimaannaavinnguatsiarpoq, taamatuttaaq Christina V. Lange. Aamma unammersuarnermi taamaakkamik. Aap. Unammersuarneq tamaat isigalugu paarlatsissamaatit atorneqartorujussuunikuunngillat ingammik Tukummerlu Claralu. Christina unammineq siulleq aappaluttumik titarsaamigineqajaarnikuugami. Anisimammersornikuuvoq taama tassani. Monika Olsen. Isertitsivoq. Monika Olsenip isertitaasa aappaat. Nummer 5, Monika Olsen. Uani unamminermi aamma tassa unamminerit siuliit takoriikkagut tassigalugit iligiit tamarmik arsarluarnerpaamik toqqagaasortaqartussaapput. GSS-imi Nanaaja Lyberth Heilmann piukkunnartorujussuuvoq. Målimiittuusorlu. Strafferlutik isertitseriartariaqassapput taanna qaangerlugu tummaqqasoqarmat. Illuatungaani Nuumminngaanneersunik toqqaasoqassapput Tukummeq Berthelsen immaqa pulaariaqattaarluarnikorujussuuvoq naak talerpiata tungaani, talerpiugaluarluni talerpiata tungaani inissisimagaluarluni. Arsap tungaanut aallaraluarpoq, arsarli iserpoq. Tassa Kulukkuutik Kip Niua arsap tungaanut aallaraluarpoq, kisiannili Andrea Heilmann isertitsivoq. Minutsit pingasut amigaataalerput. Team timeout kingulleq Nuup piumasarivaa. Unammisinnaanngilaa kisianni sapinngisamik pitsaasumik naammassiniarnissaa uani apeqqutaanerunnguatsiarpoq. 3 minutter tilbage. Tænk ikke på resultatet. Det vi vil nu, det er, at vi vil gå ind og efterlade det sidste, vi har på banen. Og så scorer vi lige så mange mål, vi kan. Vi har kraftedeme allerede bevist, at de ikke er det eneste hold, der er her. Vi har kommet for at spille håndbold. Så nu går vi fandme lige ind, giver vi lige fuld skrald til sidst. Fuld kommunikation i forsvaret, og så scorer vi lige en tre-fire mål her til sidst. Bare lige minimere det der forspring. Okay? Kom nu alle sammen, op med humøret! Kom så! Tassa taanna ilimanarami unamminerup naammassiartornerani sapinngisamik pitsaasumik unamminerup naammassiniarnissaa. Christian Lydholmip aatsaannguaq team timeouternermi oqaluttuusup Nuup arsartuinut kaammattuutigivaa. Kisianni aamma piumassuseqarluarlutik uani unamminermi arsaqataanerat. Tuisumut pattalaarutitut taaneqarsinnaasoq oqaatigivaa. Aamma utaqqisinnaassuseqarluartumik ammaginnissaa utaqqeqattaareramikku aamma taanna arsarnermut sunniuteqalaartorujuunikuuvoq Nuummiunut. Ungassissusereqqusaasoq inissiffigineqareermat aallartippaat. Minutsit marluk sekundillu 25 taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kisianni aamma GSS-ip arsartui taakkuinnaasorujussuupput. Ilaana. Unammersuarnerit ingerlaneranni målerpassuarnik siuaqqalerneranni isersimatinneqartartut. Uani maannamut isertinneqanngillat, imaassinnaavoq minutsit kingullerluunniit finalep misigilaarnissaa Kim Ostermann Petersenip tunniukkaa. Nivi J. Petersen. Andrea Heilmann. Sisamassaat. Sisamaat. Vivian Petersen, kiisalu 30-rartillugu isertitsisuuvoq. Nummer 3, Andrea Heilmann. Taama assersuillaqqittigisut saanni arsaq naterput pitsaartissagaanni arsaarteqatarsinnaaneq ilimagisariaqarpoq. Minutsit ataasiinnanngorpoq. Nivi tanngassimaartoq takuarai. Pissartaartulermata qungiuinnarpoq. Qulakkeerinnereerpummi. Suu. 15-issaat tulleriiginnarmik GSS-ermiut nunatsinni. Pilunnguaq Rosing Wiele arsaq angumerisinnaassanerpaa. Aammalumi isertillugu. Isersimatigaluni ataaseraarpoq kisianni arsarnerup. Tassani takuneqarsinnaavoq arsamik agguaasuungaatsiartartoq. Ilaa. Isersimatinneqaraangamilu 5-1-imik imaluunniit 4-2-mik assersuinermi sassasinnerusut inissisimatinneqartarluni taannalu pikkoriffigalugu. Taanna. 20 angussanerpaat. Monika Olsen periarfissinneqangajavikkaluarpoq. Unammineq naammassivoq. GSS Nuumminngaanneersoq pissartanngoqqippoq. 31-raarput. Nuuk 19-eraartoq. 2025 pissartanngorput arnani GSS, tulluarlutik Nuuk Nuumminngaanniit. Taanna Nivi Fly paniata anaanani pilluaqqiartorpaa. Tassa aasaanerani timersortarfiit meeqqat atuarfiissat feriarfiuneranni matoqqagallareerlutik ammaqqiinnavissut GSS-ip ukua assammik arsartartui sungiusarnerminnik aallartitseqqittarput. Ukiup kaajallakkiartornerani. Meeqqat nuanni. Suu. Piuminak. Ukiup kaajallakkiartornerani tassa taatigut aamma oqartoqartarpoq pikkorinnermik timersortartuusut feriartartut arpaatinik kamilerlutik. Aap. Tassa arpalaartuarneq timimik aalatitsilaartuarneq ukiup kaajallakkiartornerani. Marlunnik toqqagassaqarpugut GSS-imi ataaseq, taavalu Nuummi ataaseq. GSS-imi arsartuarnerpaatut toqqarneqarpoq nummer 2, Najaja L. Heilmann. Suu. Iligiinnut pingaaruteqaqigami. Taanna, assut. Maluginiarileriasaarigaana kattorna. Arsartuarnerpaatut toqqarneqarpoq nummer 10, Christina V. Lange. Iligiinnut pingaarutilerujussuugami. Christina V. Lange. Nuummi arsartuarnerpaatut toqqarneqarpoq. Happy. Kamiinut ukua maluginiarileriasaarikka assammik arsartut ukua tamangajalluinnarmik kamiit assigiipput. Aap. Ima iluarineqartorujussuusimapput. Assammik arsaatitut kamiineqartut. Taamaasilluta arnat inersimasut ajugaanniutivinnerat malinnaaffigereerparput. Taava tulliuttut nalunaaquttap akunnerata affaa qaangiuppat aallartileriarpata Ilulissat Timersortarfianiit malinnaanerput misissuarput GSS pilluaqquarput nummer 2-nngorput Nuuk. Bronzennappoq K-33 Qaqortoq, nummer 4-nngorput Nagdlunguaq Ilulissat, nummer 5-nngorlutillu GSS U20. Tulliuttut piareeriarpata Ilulissat Nersortarfianiit malinnaaqqissaagut, nipangerlalaariarluta.